Solomon Temple kan phan. Solomon Temple si ko ha. Solomon Temple drinking water si ko ha. Solomon Temple ti. Hobak. An nih Mizoram le citen tin dan che ton le. Mah kha te hin ti a hrawm si. Topic kong ah zeihmanh ur thei a um lo. Mizoram Solomon Temple timi si ko he. Solomon Temple House ko chung. Solomon Temple pawng in bungkung pi si ko he hram ko ula. Solomon Temple a sakpitu hna Dr. L.B. Silo si ko he. 2021 ah thi hi Solomon Temple an sak dih hnu kum li hnu ah a thi ko he. A biakinn hnu lei ti an vui. Tlangpar te an chiah le he February ni ah rak chuak he October a thi. An rak leng ve ko he. A ropi ko. Atu he Solomon Temple Aizawl Mizoram a ummi kan leng cuahmah lio. Mah hi building hi aa khuaruahhar ngai si i 1996 ah lung an rak phun i 2021 2017 ah khan an lim. Le mah hi a thawktu pa LB Sailo he 2021 ah khan a thi. Hi biakinn pi an sak dih hnu kum li hnu ah thi ti si la te. Le mah biakinn chung hi minung thong thum tlum si. Le hi biakinn an sak hi US dollar in 2.7 million an dih. Le ka hi gate kan van zoh hna la ropi taktak. A gate hi Solomon Temple Church an ti le ka hin kan van kal hna cu van ka zul u. A gate si le a gate hin kan van cuan hna la. A he Solomon Temple an ti le 1996 in rak sak thawkmi si. Le a ropi Mizoram i mah tluk ummi cu amah Mizoram caah cun the great man bak si. Zeitik ah han dih? 2017 an dih. Le US dollar in 2.7 million an dih. Le ka ha atu kha konglam kan van theih ning ah khan hi biakinn an saknak hi an sak dihmi khi lunglawng te penmi lawng te si. Le kha Mizoram ah an um lo. Le ramdang lawng ten cami si. Le hika zawn ah hin mah ramdang phanmi kha an bunh an ti le te le a ropi ko. Le mah hi biakinn hi the Holy Church hruainak an thawkmi si i a hruainak cu cun non-denomination